O le avea ai ma insinia i le pulenga o le SWA o se o langa i le ai se mutaanga. Mātou te sa ilia so se vaenga e maua mai ei le SWA ma fai sa ili ilinga. Faia wha te taunga ma le mamanuina o te sa o ngā luenga. Whea ngai ma fuafuanga whaafoinu mera ma fuafua whaafanua. Fausia no fuanga wha mama SWA te tele ma whaatanoa te tele. Whaawasenga ina vai la au ia awane ia afia le SWA i siama. Mātou te whaia whe whaatoa inga mai o loa tau SWA i so se tu ainga la poa. E whetau i le taua Samoa. Whaata o toina whetau la inga o paipa te tele e o lava i leina la iti. Mātou te whausia foi ma mata i tuina ngā ruenga ma polo keti te tele. E ma whaia na mātou whaale leia vaenga o whaale ngaina. Bili ina paipa fau a inga. Whaapapi ina mita e fuafua ai le whao ngā ina le SWA Susu mai ngā lulue whaatasi mai mātou, isi si o manga matangoki. Tele i tau, a leilo ni tau. O se avanua tāua e whalawa i tele ai lo to mai whainsinia SWA. A vea oe ma vaenga sa whala potiputonga whawaina lei, ma whaatupula ia. A whai o ia oe le nau ta inga ia tina e o to mai ma ngā vaai le matata tau insinia at pulenga SWA. Lafo nei loa sau tau sanga le email i hr@swa.gov.ws pe so tai le vaenga mo tangata whainga luenga en mātou ofisa tututonu i Savalalo. Olo o tau la mua i tūlanga whaateko no losi le whaamamaino le SWA ma le SWA la fuai i Samoa. Pulenga o le SWA